dayen. Aql-aɣ gar-awen, ṛwaḥ ulanda. Aql-aɣ gar-awen, ṛwaḥ ulanda. Aql-aɣ gar-awen, ass-a d uzekka. Aql-aɣ gar-awen, ass-a d uzekka. Ɣas iruḥ wabaḍ, ɣas yella win fan. Ɣas iruḥ wabaḍ, ɣas yella win fan. Ay ar d-kkren wiyaḍ, ay ar d-kkren wiyaḍ, ar d as-neddmen imukan. Ɣurwat wi berrun i ṭṭbel deg waman. Ɣurwat wi berrun i ṭṭbel deg waman. Ɣurwat wi tettun, yettbeddil zzman. Ɣurwat wi tettun, aɣ-d-ggrin wussan. Tilufa n Ṛuwa i ɣ-d-issenṭaqen, tilufa n Ṛuwa i ɣ-d-issenṭaqen, ur nebbheb ara, ur nebbheb ara, yernu mačči d imcumen. Yan wala medden nunag timura, yan wala medden nunag timura, s kra n win yessnen d acu i yufa, s kra n win yessnen d acu i yufa. Ay s kra n win yessnen inuda iwala, s kra n win yessnen inuda iwala. Ay yufa abrid yiwen, ay yufa abrid yiwen, ḥaca taguni ala. Taguni ala, ad yeddu yiseɣ. Taguni ala, ad yeddu yiseɣ. Init aql-aɣ da, ay arrac-nneɣ. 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 Iɣzegr d-iǧǧan lemtel, win yeɣlin ad yettwarka. Mi d-immekta yili ibeddel, yeḍmeɛ di bnadem ar t-iɣaḍ. S ujenwi ɣur-s i d-yuzzel, s ujenwi ɣur-s i d-yuzzel, mi icekkel yebda leɛyaḍ. Yenna-yas ya bunadem, ma ddreɣ ad weṣṣiɣ wiyaḍ, tettuḍ lxir akk nexdem, tbaneḍ-iyi-d d aseqqaḍ. Ya ẓriɣ aksum ar teččam, ẓriɣ aksum ar teččam, rnu taglim i icifaḍan. lkaɣeḍ. Lezzayer-nneɣ, asefru-agi yeqqar: Lukan ad teẓrem d acu i bɣiɣ. Lukan ad teẓrem i bɣiɣ, bɣiɣ tafat ad tecɛel, gar wallen ad d-tbin temlel, mkul yiwen ad tt-iwali. Wi dreɣlen ad s-nessiwel, ad s-d-tban am akken d adfel, ad d-tebreq am tafat di lemri. S kra n win mi iɛreq ccɣel, fell-as ur ireggel, ɣur-s s lferḥ ad yezri. Lukan ad teẓrem i bɣiɣ, bɣiɣ lehwa i d-yekkaten, aman deg iẓuran ad kecmen, ad yeḥlu mkul ṛṛuḥ. S lfeḍl n Ṛebbi ɛzizen i yexleq deg wayen inefɛen, deg waṭas neɣ deg wazuḥ, ad yeḥlu win yuḍnen, ad s-yesfeḍ imeṭṭawen, lehlak ad yeffeɣ ad iṛuḥ. Lukan ad teẓrem i bɣiɣ. Bɣiɣ lehna ad d-teqwu, tamurt ad teḥlu, ad tens tmes iceɛlen. Bɣiɣ ula d bururu, ad s-nsel mi d-yettru, ad t-nẓer d acu i t-yuɣen. Bɣiɣ asamar, bɣiɣ amalu, bɣiɣ asemmiḍ, bɣiɣ lḥamu, bɣiɣ yakk leḍyur yettafgen. Bɣiɣ ula d baba ayu, mi d-iḥfeḍ asefru, s ṣṣut-is yesfeɣnunen. Bɣiɣ ula d amergu, d aẓid wi iteddu, i lɣaba akken i ttafgen. Taqfett mi ara terbu, ɣummen-tt s ugudu, bɣiɣ imesrafgen ad serfen. Lukan ad teẓrem i bɣiɣ. Bɣiɣ timẓin di leswaq, bɣiɣ tikli ɣer ccerq, bɣiɣ lebḥer d isaffen, bɣiɣ ad yekkes uɛwaq, ur yettili lfiraq, ad nili akk d atmaten, bɣiɣ lbabur ur iɣerraq, amesbaṭel ur d-ineṭṭaq, bɣiɣ win ara iṣeggmen. Lukan ad teẓrem i bɣiɣ. Bɣiɣ aṭas n leḥwayeǧ. Bɣiɣ iṭij mi ifeǧǧeǧ. Bɣiɣ i yegduden tilelli. Bɣiɣ tameɣra n lesfenǧ. Ilemẓi ad yezweǧ. I tmurt-is ad yethenni. Bɣiɣ ad yekkes leɛwej. Ṛebbi ad iferreǧ. Ad yeɣli umesbaṭli. Bɣiɣ ad tekkes tmeḥqranit yellan yakk di ddunit, tameṭṭut ad tesɛu izerfan. Cebbi-tt ar tzizwit, i igumren i tjeǧǧigt, i d-yefkan ddwa i yimuḍan. Deg uxxam d nettat i d tigejdit, ɣer-s i tsenned tkufit, d wecbayli n zzit, d yirden, timẓin d iniɣman. Lukan ad teẓrem i bɣiɣ. Bɣiɣ win aɣ-ikerhen, ad s-nbudd ayen ẓiden, d win ara s-yekken s wadda. Bɣiɣ wid yekkaten, yiwwas ad ttewten, ad ḥasen i tiyita. Nnan-d leḍyur yettafgen, uɣalen ttrusen, ttɣemmisen ɣer lqaɛa. Lukan ad teẓrem i bɣiɣ. Lukan ad teẓrem ayen bɣiɣ. Aṭas, aṭas i nmenna ad d-ibin wayen yeffren. Nebɣa ayen i neẓẓa, d aḥbac neɣ d nneɛma, neɣ d aɣebbar s allen. Nebɣa nnif d lḥerma, tidet d trugza, ad neddu deg ubrid iṣelḥen. Lukan ad nẓer i nebɣa, mkul wa yesɛa lemḥasba. Ɣur Rebbi ur telli trewla, asmi ara d-yaweḍ wass-n. Lukan ad teẓrem i bɣiɣ. Ayen yakk i bɣiɣ nekki, ayɣer i tugim kunwi? Ad leɛṣer dima i tebɣam. Bɣiɣ lqefs ad yelli. Bɣiɣ azaglu iḍelli ad yefsi, ad s-yeɣli leḥzan. Bɣiɣ tidet ad d-tɛeddi di tewwura s tehri, tafat ad tɣum ṭṭlam. Lukan ad teẓrem i bɣiɣ. Bɣiɣ diɣen inelmaden. Leqraya mi ara tt-faken, mkul wa ad yaf amkan-is. Bɣiɣ yakk wid yeffuden tamaziɣt imaziɣen di Tmazɣa s umezruy-is. Bɣiɣ ad d-yas wass-n d ddewla yugurten amaziɣ s wazal-is. Tanemmirt-nwen. Ṣaḥit. Tura kan ad nɛeddi ar Mass Bilak Ḥamid, d sous-directeur du patrimoine culturel. D win i iqeddcen deg Useqqamu Unnig n Timmuzɣa. Si le premier siècle avant Jésus, armi d tura, 2014-agi, ad naf xuṣṣen di calendrier-ines 12 jours. C'est pour ça que Yennayer, le premier jour de Yennayer, ass amezwaru n useggas, iɣelli-d akked le 12 janvier de chaque année. Wagi, c'est un peu l'histoire du calendrier. Umbeɛd, l'histoire de 950 avant Jésus-Christ, bac akken ad naf ayɣer aql-aɣ Imaziɣen, aql-aɣ di 1960. Leḥsab-nsen, en 950 avant Jésus-Christ. Est-ce que i yellan deg umezruy, dans l'histoire, entre les Berbères et les pharaons remonte au moins à 3300 avant Jésus-Christ. 3300 qbel talalit n Sidna Ɛisa. Au moins. Tigan-agi, ad naf les traces i yellan di tallit-nni, llant asmi tella teslem urkelli les dynasties pharaoniques. العائلات الفرعونية. Donc, la première dynastie pharaonique yeṭṭef-itt yiwen isem-is Narmer, le pharaon Narmer. Di la palette-nni, di tira-nni i ttarun akkenni s hiéroglyphes, tira-nni mi tt-id-ɣran ufan belli ttadren-d Imaziɣen, ttadren-d les combats yettilin gar Imaziɣen, entre les Berbères et les pharaons, il y a 3300 avant Jésus-Christ. Pour vous faire un petit peu remonter dans le temps, amezruy Imaziɣen, pour dire belli lqay. Donc, si la période des 3300 neɣ wagi, c'est un fait avéré, yella deg umezruy. La tablette de Narmer, le premier pharaon, yudder-d ɣef les batailles yellan gar-as akked Imaziɣen. Si tallit-nni tani ad d-tessaweḍ, ad nelḥeq à peu près le 14 siècle avant Jésus-Christ, 14 leqrun qbel talalit n Sidna Ɛisa, asmi yeḥkem Ramsès II. Asmi yeḥkem Ramsès II, c'est un pharaon, yessekcem aṭas, aṭas n Imaziɣen i ikecmen, uɣalen d iserdasen, uɣalen c'est des militaires, kecmen ɣer l'armée di tmurt n Maṣer. Donc, mi ara kecmen ɣer l'armée, umbeɛd ttawin tiwaculin-nsen. Donc, aṭas n twaculin, beaucoup de familles berbères i iruḥen si l'Afrique du Nord, ruḥen ɣer l'Égypte, se sont installés là-bas. Qqaren des milliers de familles i iruḥen, parce que le delta du Nil yettwassen, c'est des terres fertiles et tout. Donc, les familles qqiment dinna di Maṣer. Qqiment, ttɛicent dinna, armi d 950 avant Jésus-Christ, 950 avant Jésus-Christ,